Tithai ni, October 21. Tuni sim ding. Mark a lian 4, a neu 35 pan 41. Bang hangin lau lua mahmah na hi uh hiam? Upna nei nai lo lai na hi uh hiam? Mark a lian 4, a neu 20. Huihpi tui hual daisak. Kum 3 gual ka tunu in bangbang thu ah Jesu muanhuai ahihna tel ta hi. Zan khat guahzuk kekkiat laitak a lup ma-in a khutte buptuahin mitsisa-in thu ngen hi. Jesu aw, hih takah nong ompih lam ka thei a, nong it lam zong ka thei hi. Huih le guahte kiangah dai in ci lecin khawl ding cih zong ka thei hi, ci hi. Ka tunu in Jesu le a nungzuite Galilee tuili a nawkna thu za khin hi ding hi. Tua hunin huihpi tuihualte khangin gunkuang a lawhgawp laitak, gunkuang nunglama a ihmu pen Jesu hi. Nungzuite in phonga, kote si ta le ung phamawh hong sa lo na hi hiam, ci uh hi. Jesu in amaute sangin piansak leitung hopih zaw a, nung nawn kei in, ci hi. Thakhat thu-in tuihualte dai-in a hawk lualua huihpite veng hi. Tua ciangin Jesu in, bang hangin lau na hi uh hiam? Tu ciang dong upna nei nai lo na hi uh hiam, ci hi. Tua laitakin nungzuite in a mit uh khakin a maivua kitheh tui le a khuamul vua taksukte zutsuk kawmin Jesu en dingin ka mitkha ah ka bawl hi. Tua hun liana nungzuite launa nam tawh tuni-in a nungta hi leng bang cih ding? Jesu vangliatna le thuneihna lunggulhna tawh en thei hi leng bang i ci ding hiam? Tua hileh naupang banga i upna in launate hemkhia thei ding hi. Tua banah huihpi tuihualte i nawk simin Topa hih theihna sungah om ci-in i um thei ding hi. Na nuntakna ah na up nading pan bangin hong daltan thei hiam? Jesu bawl na lamdangte phawkkikna bangci ngah theih ding na hiam? Kong it Jesu aw, na vangliatna le ompihna ka lungngaihna tungtawnin ka upna hong khangsak in. Amen.